Aprang sisi nili na tum kado e phanta arnam hirjume akardom parji lo kardom pini tum akanang sot Christian tum kachar ju nang ji alam do labang so kachar ju pen pisi ha bible long than ma labang so lam kachini ji phansi nili na to phan ke than ji pini ni ning hang la se kachar ju alam theke la hello Christian binong ke komat. What is a real Christians? Prokrit Kristio tu ki Bible along ateng pen itu mana ke than ke Christian binong ke isi apap kacicinia bang hello Christian binong apap amathang apap kacicinia bang hello Christian binong like Bible arnam alam pen se tom phan ethan lo hastro long se ilitum labang solam ke long lo inu de munit amathang apap kacicini la bang hello ahok pet abinong a Christian. A real Christian is a person who has acknowledged sins. Hoyto tare pap sikar kora byakti he prokrit Kristio hoy pima papi abang lopu kacematha dampen arnam adung arnam along kacevoy to bang hello a hok pet a Christian binong a Christian itum aki ongpi puso po karjong kang tiramen me baptize lo monta aronsi endunchot lo monta amethang neke papi puke chichini ne det lo pap chichini vek nangji pap chichini si arni wangta Kristo dung wangsi hempua dung wangsi arnama dung wangsi etum chikubir nangji ahok a Christian ke prokrit Christian tu mo ejon papi buli teo sikar kore aru isoroloi ঘুরি আহে অহাজনে teo prokrit Christian hoy. The person who acknowledges sins and come and turn to God, he is the real Christians. Alangli ke ahok a Christian do. Munira tu methanga pap chichini ne tik tholoke. Lake arnamadung wang tek the posi. Arnamadung ke wang atum hello. Apapen arnamadung ke wang atum hello. Nang kecuvoy atum hello. Hal atum hello. Ahok a Christian. Kacing hon kor tele pening jiratu. Nangli Christian binong lo ma. Nangli si Christian binong lo pulo tangte. Nangli cici nangji neke papi mane. Lasi polta pulo neke papi atu ngomong ta akite nei pusi alangli ci pulo. Sangho ketoy tanga bang ta. Hala halo ahok a Christian lo. Papi pusi cici ni si arni vang ta Kristo dung kewang. Arnam dung kewang. Alang le dung kapate bok dam. Alang li long nang kachiroi tu. La bang lo. Ahok a Christian. Mane bang jong sine papa ve puci pulo tangte. Alang di ke amethang upon si chichum bailo. Ke ong pi Christian tum pini. Christian amen lo. Monta ahok a Christian. Binong Christian puci chinine. People. Hala tu methang apap patulo. Alang tu methang apap si patulo. Bang apap si jong lo. Lasi kacing hon korte le pening jiratum. Nang li cini lo ma. Nang li pap cini lo ma. Lapen nang li cini si Kristo adung, arnam adung, nang li nang cewoy tu lo ma. Returning to God. Isuroi घुरी aha, arnam adung ke bang tu bang lo ahwa Christian. Pini ake ong pi Christian atum ke paprem lo monta arnam adung bang we. Chiku birbe jathan the lapen hala ang hopen ne papilo pu la chematha damde chichini damde ahok a Christian ke amethang apapa chinia bangalo lapen chichini si hempu dung kapate bok abang hello hempu long ke bang hello ame kripen ke bang abang hello nang ke chevoy tu abang hello arnam long ke chevoy tu bang hello la hello ahok a Christian ke Christian binong ke ahok a Christian binong ke hini ke hini abang ke Jisu apan ke deng tang abang hello Christian binong
A real Christian is a person who has accepted Jesus Christ. Yesus Kristo pan kedeng tang abang hello Christian binong. Yesus grohon korilua byokti he pukrit Kristio hoy. Kristo Yesus pan kedeng tang. Accepted. Grohon korilua he jone he hala bang hello. He is a real Christian. Alang li hello a hope Christian. Bima hempu Yesus Kristo pan ke kroy pen ke deng tang lo ke deng tang alang li deng det lo la pen hempu la pen ne hempu pulo la son se alang li pan bam head ot head api pidun bon la anchot kali ke ot tip abahan lo oh Christian pini penang Christian atum amen ke Christian no bonta Yesus Kristo pan ne hempulo ne kapejoga banglo ne papena joki tia banglo lapen ne ahempulo pusi othet he kroi tip the chiki tip the hala bangke ahoka Christian plang un e monta ahoka Christian bangke are real Christians, prokrit Kristio, teu Yesus Kristok, Prabhu buli, aru mur malik kona buli, grohon kora, habuti dhora, dhori rakha, he jone he, prokrit Christian hoy. Hala banghan lo, a real Christian, ala langalo ahok binonga Christian ke. Nangli, Yesus Kristo pan, ne hempu lapen ahempu lopu nangli otip loma chikitip loma kroitip loma jongsi nangli la son kroitip the otip the lang pulo tangte nangli ke ahoga Christian kali Christian binong kali athaka Christian jon nangli chimatha tha nangli Yesus Kristo pan ne hempulo lapen ne ahempulo kado kave ahempulo ne phan ahempulo pu nangli otip lama nangli otip thelang pulo tangte nangli hok Christian kalilang Christian binong ke Yesus Kristo phan ne hempulo ne kape joga banglo lapen ahempulo pu ke otip ke kroi tip ke bam tip abang lo Christian nali non cuma tha charjutha ne ahoga Christian mo don sini ahoga Christian lo tangte ne Yesus Kristo pan otip loma kroitip loma bam het loma nangli cheparjutha Christian binong ke kopi lo komat lo puo kacar jut ke thom ke thake Jesu phan kachikubir tang abang hello Christian binong Jesu Kristo phan kachikubir abang hello Christian binong a real Christian is a person who has confessed Jesus Christ Jesus sikar kora byokti he pukrit Kristio sikar kora confess kachikubir